Azul, azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid akini, wis tlata n wass akini, n wass n 16 yunyu 2021, d abrid ɣer Buzgan, ɣer taddart-iw, taddart n Si Ḥend Uɛli. Ass-akini c'est exceptionnel. Acḥal aya ur d-ruḥeɣ ara, d ayen neɛya, d imɣaren, nettkukru ad d-nruḥ, nettagad tanhart deg ubrid, aṭas n leḥwayeǧ i ɣ-yeǧǧan ur d-nettruḥ ara ar taddart. Mačči d ikedduben-nni i d-ssufuɣen kra fell-aneɣ. Taddart-nneɣ nḥemmel-itt, nḥemmel Buzgan, nḥemmel akk la région, mais tineggura-yakini neɛya. Voilà, ad wen-id-fkeɣ les images akini, ma tebɣam ad tent-id-twalim. D akini d amkan anda i xedmen un château d'eau pour alimenter luḍa. Niqal xedmen, amek i s-qqaren, les forages dinna deg uzaɣar, ssalayen-d aman, umbeɛd ar dakini ttpartajin-t, ssalin-t ar d asawen. Donc akka yettbin-d village agricole ar tamayin, yettbin-d Bubhir ar tamayin. Voilà, amkan-agi, daymen mi ara d-yaweḍ unebdu, acḥal d abrid tekker tmes deg-s, sruɣuyen tizemrin-agi, acḥal d abrid i rɣant tzemrin-agi, lḥemdullah, xelfent-d, ttuɣalent-d akken llant. Donc, voilà, nusa-d ar dakini, xeǧǧer kan ula d dakini, ur yeslik ara umkan-agi, s tqerɛunin n lbira, ccrab ara d-kkren, Leqbayel-nneɣ ḥemmlen ad swen. C'est la liberté pour eux. Ḥmed Amehbul, d ayif ihedder. Qqar-ak aqbayli ur yerfiden ara taqerɛunt n ccrab, mačči d aqbayli, d taki d taqbaylit ɣur-s. Donc, voilà, aql-aɣ deg ubrid ar Buzgan, ad rzuɣ ɣer taddart-iw, dinna ad d-nẓur, ad d-neḥku kra ɣef taddart-iw. Ur ttruḥuɣ ara tineggura-yakini, xaṭer ɛyiɣ cwiya. Mais ass-akini, c'est un défi. Ruḥeɣ-d u diɣenni ad ɛeddiɣ diɣenni uya i Buzgan, ad nsew latay di lqahwa Uɛelwac, ad t-yerḥem Rebbi. Balak ad d-nemlil Lherwaci, ad d-nemlil Lḥaǧ Yidir, wid i nḥemmel akk i tin-nwulef. Nettawi-ten-id ar d asawen-agi d Iɣil, Iɣil Tẓibwa. Ar d asawen-agi d taddart n Iɣil Tẓibwa. Voilà, tamayin d At Yesɛed. At Yesɛed, tettbin-d taddart ar tamayin complètement. Ar tamayin-a, d At Yesɛed. Voilà, At Yesɛed, la commune n Ifiɣa, nniɣ-awen ar d asawen-agi n taddart n Iɣil Tẓibwa. Umbeɛd ad nɛeddi ar dakini, ad nekcem i Buyisben, wa nkemmel akken i Buzgan, nruḥ akkin ar zdat. Voilà, ǧǧiɣ-ken di xir lehna, timlilit ɣer srid nniḍen ara d-nexdem deg At Sidi Ḥend Waɛli.